Mars ni somni le paruk ania Siha district mi pahni le Longtlai district mi pakhat Myanmar ramchunga an ruang char ani chungchanga phuthar riat bel a om chhozel All India Radio Aizolin apuan danin nilai ni zana Myanmar ramchunga ruang char sui te chin za tir riat chi biak sui kumsomli pariat le bablu taluk dar kumsom thum pasari new siha ve le bilal thafam ki ma kumsom ni pani te tual thi chungchanga siha police station a thubuai ji alu ania atir lama heng mi te hi poisa pekir tura Myanmar ramchunga lu tanga soichu rifle label na tur poisa han lam tur le damlo ruai thatura ai na khuwa tanga han lut chole zok ni a riat ani thu police te chuan an soi si biak sui le bablu taluk dar te hi an mi riat thatakin pathian ni masa jing darli vela an in atanga ruai chuakin bilal thafam ki ma motorin ai nak panin an chuaka jing dar sari le achan vela ai nak thlengin etatang hian Myanmar ram ri lam an pan ani an chung le khatten zongin nilai ni zan khan an ruang hi Myanmar ram chunga an hmuwa tha an ni nuwa an ruang hi halzui ni arin ani atira chuan helaya Myanmar sipai do tu CDF mi te tana ral thuam lei sak tu te an ni a silai le na tur poisa an ti ching pe na wanga tha an ni rin ani a atirlama police thudon dan chuan February thabul khan pibiak sui pilal nun siami le an lir thei man khal tu te hi Myanmar mi pahni huai turin ai nak khuwa hian an kala Myanmar mi CDF vuang tua mi ni a hriat te hian iplian taka Myanmar poisa not India poisa cheng nuai somnga pariat le singa hu ron kengin AK-47 rifle paruk lei turin anin tia silahi an lei thei mai lo wangin anin hmuthiam lova cheng nuai nga le singa akim lo ni in an soi boka an huwa ero chuan poisa kim lo hi cheng singa chau ni in soi ani thung hemi awang hian atira CDF tha ni arin hel na hi are dewa Myanmar sipai hena in pe CDF mi ten Myanmar sipai thu anga an tha ani rinna alian viawa chuti rual chuan chin nam mi then khat ral thuam hanga sumdong te tha an ni rinna a ombok heng mi pathum thi te hi ni somni pathum khan mitlom ngai ten kuang siam sa nen an ruang an han hloma postmortem an ni nuwa an khuwa ninga ni zan khan vuiliam an ni